Centralnu programu festivalu Najšenje za budze u Đurđove otvoril predsjedatelj Nacionalnog sovitu Rusnacoh Slavko Rac. Možem vas pohvaljiti, že ste jeden od najljepših organizatorov. Veljoše trudzice i chcem vam pred Nacionalnom sovitu natim podzekovac, že biste začuvali naše ruske špivanki i našu rusku bešedu. Pobjednik тогорочного фестивалу židlovog špivanja Dziwocka grupa kulturno-umetnickog društva Taras Ševčenko Štjutjova, a specijalna nagrada dodzeljena Mišani špivatske grupi kulturno-prosvitnog društva Ivan Kotljarevski iz Bikiču. Drugi raz me dostali nagradu, važno mi, protože teraz mamy veľa mladší dívky i milo mi najveće i pre njih, protože su teraz polni sebe i nadam se, že nastavlja hoditi špivac. Prichodzíme rokami a to nam rok teraz najljepši, najkraši, bo sme dostali toto speciálnu nahradu. Robíme už doskeľo roky, takže думам, že keď robota ide jak stajemno, každý rok še da co robi veľo, takže na koncu bude i uspіху. Posle zmagateljne časti otrimana i revijalna, na kotrej okrem domašnjih nastupili hosti iz Vinkovcoh, Novog Sadu i Slovatske.